Numpang nanya dong, tukang jualan baju yang di sini di mana ya? Baju, Iya, baju bekas iya, yang kemarin iya. Kabur kena trantib Satpol PP. Misi ya. Gigi masih sakit, Ji. Alhamdulillah, Jak. Mendingan. Makanya, Ji, pakai pasta giginya yang benar, biar kagak gampang. Pur, baju loreng kamu mana? Kok nggak dipakai lagi? Berisik lu, berisik. Udah tahu temennya susah malah diledekin. Bukan gitu atuh Pur. Salah kamu sendiri atuh senang cari perkara. Nyari perkara apaan? Saya kan udah bilangin Pur, baju loreng itu nggak boleh dipakai. Kamu aja nggak mau denger. Kok salah gue? Salah siapa lagi? Diam lu, Mut. Gak usah ikut campur. Eh Tis, Itu salah yang jualan lah. Udah tahu baju loreng nggak boleh dipakai, masih aja dijual. eh Pur, kalau ada yang jual tapi nggak ada yang beli, pasti nggak ada yang pakai atuh. Ya udah gak usah jualan aja. Pokoknya mah yang salah yang beli, Salah yang jual. salah yang beli, Salah yang jual, Tis. salah yang beli Pur, Salah yang jual, Tisna. salah yang beli Purno. Eh, Jak, Jak, Jak. Mau kemana, Be? Makan kaki lima. Mau diantar? Kagak usah dah. Tumben, Be, beli makanan di luar. Tumben apaan? Lu pan tahu gua sekarang kalau mau makan beli mulu. Coba lu pikir. Akan ada berapa orang yang diomelin sama PM gara-gara pakai kaos loreng yang dijual sama tukang kaos itu? Emang kaosnya masih banyak? Lupa. Pas kamu beli, kaos lorengnya masih ada apa enggak? Kayaknya cuma satu. Nah, berarti kamu satu-satunya. Belum tentu, Kang. Siapa tahu Mas Pur yang beli baju yang terakhir. Yang lainnya pada duluan. Iya ya. Berarti banyak orang yang diomelin tuh. Wah, bisa digerebek tuh Pur tukang bajunya. Kamu teh harus ngingetin atuh Pur. Kok gue? Ya kan kamu yang tahu kalau baju loreng itu nggak boleh dipakai. Kenapa jadi gue? Pokoknya kamu ingetin dia Pur. Kata bapak saya, kebaikan itu harus dibagi-bagi. Iya, Mas Pur. Nanti orang kenapa-napa tuh. Wah, kacau tuh nantinya. Gua sebenarnya udah bosen, Jak. Kalau mau makan beli mulu. Gua kepengen makan masakan rumah. Di Babe ke rumah aja. Ke rumah. Rumah mertua lu. Iya, Kagak enak, Jak. Gua masih mae. ya kagak apa-apa. No, si Tati lagi belanja. Baru belanja. Iya, Buat makan siang. iya. Terus kapan matangnya, Jak? Ya ntar siang, Be. Ya elah, keburu lapar perut gua. Ayo jalan sono. Iya. Berapa Pak Haji? 5.000. 5.000. Iya. Lu mau kemana, Tok? Mau pulang Pak Haji, mau tiduran. Iya. Tidurnya ntar aja sini. Temenin gua. Maaf Pak Haji, kepala saya pusing banget nih. Iya. Sepi dah warung gua. Beh, mau kemana? Ke kaki lima, Di. Beli makan. Lu mau kemana? Mau ke rumah Babe. Ngapain? Ya main aja tuh, Be. Ntar aja, temenin gue yuk ke kaki lima. Ulu-ulu Babe teh nggak bosen makan makanan warung terus. Bosen juga sih, Di. Ya udah atuh, makan di rumah saya aja yuk. Kagak dah. Nggak apa-apa atuh, Be, ke rumah saya aja yuk. Hitung-hitung ganti nasi padang kemarin. Kagak usah. Ayo di rumah aja, yo lagi masak enak. Kagak dah. Ayo, ayo. Iya, gue ikut ah. Ah, bedal-bedal tarik-tarik. Kayak bocah aja gua. Apa tuh, Be? Tuh, Ji. Iya. Emang lu kagak bisa lihat? Pada kemana? Siapa? Langganan. Cimot? Iya. Cimut emang udah lama kan kagak kemari. Si Udin? Udin kagak pernah nongol. Yanto sama Wawan? Iya. Yanto baru aja balik. Kalau si Wawan kan emang belum kelihatan. Si Pur, Tisna? Tisna sama Purnomo? Iya. Kagak kemari. Jak, lu nanya-nanya mulu. Lu mau ngopi sama sensus kampung sih? Ngopi. Iya. Ulu babe. Pelan-pelan atuh. Gue lapar deh. Gue udah lama kagak makan makanan rumahan. Ya udah atuh, jangan beli-beli makanan di warung, bareng aja sama saya. Gue kagak enak sama Sintis. Kan gue tahu kondisinya. Kalau buat nama satu orang mah atuh be, Sintis juga masih sanggup. Ya kalau satu orang gue doang deh. Kan di rumah gue ada Sindin, ada cucu gue si Bobby. Ulu. Nah kalau itu pasti si Entis nggak sanggup. Mas, numpang nanya dong, tukang jualan baju yang di sini di mana ya? Baju? Iya. Baju bekas? Iya. Yang kemarin? Iya. Kabur, kena transit Satpol PP. Misi ya. Gigi masih sakit, Ji? Alhamdulillah, Jak. Mendingan. Makanya, Ji, pakai pasta giginya yang benar, biar kagak gampang sakit. Giginya masih sakit, Pak Haji? Kagak. Kalau kagak sakit, ngapain megangin pipi? Iya, terserah gua. Mama kenapa? Hah? Kalau lihat pisang, emak jadi ingat sama Pomuna. Siapa, Mak? Dulu tetangga emak, dia demen banget sama pisang. Oh. Suka masak juga. Kayak emak, betul? Kurang betul. Kalau dia mah masaknya yang jarang-jarang. Kagak biasa. Pokoknya unik dah. Ngangenin. Masak apa, Mak? Apa ya? Macem-macem. Rebung tuh, rebung bambu. Nah, sering banget dia bikin. Dulu Mak sering dikirimin. Si Kasman kemana ya? Jangan tanya saya. Gue mau tanya siapa lagi? Di sini cuma ada lo doang. Tumben situ nanyain Kasman. Kangen ya? Telepon aja, Det. Ogah banget. Ngabis-ngabisin pulsa gua aja. Ya paling juga main ke tempat gebetannya. Siti ini? Iya. Dia jadi gak tuh ngasih kado? Saya nggak tahu, Det. Gua mesti gimana ya, Jak? Ya kenapa nanya? Tinggal lu minum aja tuh kopi. Habis itu lu bayar, lu balik lagi sono jagain parkiran. Bukan itu. Kenapa? Emput? Iya. Oh iya. Katanya orang tuanya Emput nemuin mak lo ya? Lo tahu dari mana? Si Cimot ngomong sama gue di pangkalan. Kurang ajar si Cimot. Waktu masih di Sukabumi, saya suka masak rebung, Mak. Seperti itu. Iya, Mak. Kalau di sana masih banyak. Ada rebung bambu petung, bambu wulung, sama bambu ayam, Mak. Masih gampang nyarinya. Kalau di Jakarta udah susah nyari rebung. Emang nggak semua bambu ya, Mak, bisa dibikin rebung? Ya kagak lah, cuman bambu-bambu tertentu aja. Kayak bambu wulung no, enak, gede. Kalau bambu putung, Gurih. Oh. Kalau asal bambu bisa gatel. Emang Yanti kagak pernah makan bambu? Emangnya saya panda, Mak, makan bambu. Iya, maksudnya rebung.